Da bawb. Da, gweld chi. Ac mi wnawn ni barhau felly wrth i ni ganu emyn gyntaf i ddiolch am yr addewidion yna. Mae Duw yn ei roi i ni addewidion i fod yn dda, i fod yn ffyddlon ac i barhau hefo ni. Ac bethau i ddal gafael yn nhw. Ac i gadw pobl i gyfrif ydy addewidion, neu dal nhw i gyfrif. Fyddwn ni'n dweud wrth bobl weithiau, ti'n cofio? Ti'n cofio ar y tiaddo? Gwneud fel arfer. Dyn ni'n dod at yn gilydd y bore yma hefyd ac yn hyd yn oed yn dweud wrth yr holl alluog. Wrth ddiw a thad ein harddwyd Iesu Grist, ti'n cofio? Ti'n cofio? Ti wedi gaddo bod yn ffyddlon, ti wedi gaddo bod yn dda, ti wedi gaddo rhoi fendithion i ni. A dyn ni'n dod ac yn selio hynny yn y man o gwmpas bwrdd y Cymru. Dwch i ni ganu felly rhywun yn 7-6-9, lle mae Watkin Wyn yn canu am yr addewidion ar fy nhaith lawer gwaith maen nhw wedi troi yn fendithion. 7-6-9. So di Salm 100 yn y llyfr emynau, nac ydi. Da ni heb y sgrin heddiw yma, a da ni'n gwneud fel mae pethau'n dod felly. Ond, ydy eisiau tynnu sylw at yr addewidion yna am ddaioni yr arglwydd, ac maen nhw'n cael, yn llawer iawn o'r Salmau, Salm 100, da ni'n addoli Duw oherwydd mae da yw yr arglwydd oherwydd i ddaioni a'i ffyddlondeb. Mae'r salmydd eto yn Salm 84 yn dweud yn debyg iawn, yn dweud yn y negyddol rwsyd, ni atal ef bydd o ddim yn peidio ar rhoi dim byd da i ni, i'r rhai sydd yn disgwyl. Wrth o'n rhodio yn berffaith, rhodio gyda o. Dwi'n mynd allan i'r salm honno cyn troi at yr Testament Newydd. Salm 84. Gyfarwydd i chi, ydych chi wedi chanu ag ati o bosib. Mor hawlgar yw dy bebyll di o arglwydd y lluoedd. Fe wnaid hiraetha, ac aflysia am gynteddau yr arglwydd. Yn halon am cnawd a wyddant am y Duw byw.
A derydd y to hefyd a gafodd dŷ arwennol nyth iddi lle gesyd ei chywion, sef darllorau di, o arglwydd y lluoedd ym mrenin am Duw. Gwyn preswylwyr dy dŷ yn wastad y ffolianant, gwneud ei dy dyn yma i gadernid yn ots, a ffyrdd yn ei calon. Yr rhai yn myned trwy ddyffryn baca a'i gwnaant yn ffynon, a'r glaw a leimnw y llynau. Ant o nerth i nerth, ymddengis bob un ger bron Duw yn Seion, o arglwydd Dduw y lluoedd, clyw fy ngweddi, gwrando o Dduw Jacob. O Dduw ein tarian gwel, ac edrych yn wyneb deneiniog. Canis gwell i'w diwrnod yn y gynterau dyn a mil, dewisiwn gadw drws yn hyf yn niw o flaen trigon hebyll a niwioldeb. Canis hael a tharian yw'r arglwydd Dduw, yr arglwydd ar rydd, ras a gogoniant, ni atal efe, ddim daioni oddi wrth yr rhai arodiant yn berffaith, o arglwydd y lluoedd, gwyn fyd y dyn am ddiried y not. Y Salm yn sôn am y lle hwnnw dyffryn baca, yn cael yn atgoffa nos yn y blaen. Ond dwi'n meddwl na'r un lle, dyn nhw'n siŵr lle mae'r dyffryn baca yma yn hollol yn Israel felly. Dyffryn y wylofain. Dyffryn yn mynd drwyddo fo yn le llwm iawn. Ac yn le sych ac yn y coed fel petai yn wylofain. Yn sych. Ond mae yna bali o Beca yn gweld ar y map yn wlad Libanus. Ac yma'r dyffrynoedd yma i gyd y dyddiau hyn yn dyffryn baca. Yn lefydd o wylofain. A dyn ni'n dal gafael yn yr addewid yna, a'r gobaith yna, bod yr arglwydd yn clywed yn llef ni. Yn llef dros eraill, llef pobl eu hunain, dros dyn eu hunain a'i teuluoedd, ac yn eu cyfarfod nhw. Fel oedd Watkin Wyn yn sôn yn ei emyn gyntaf, wrth deithio hyd yn oed drwy ddyffryn baca, bod y lle hwnnw'n cael ei wneud yn ffrwythlon ac yn llyn, felly bod yna ddŵr yn dod i'r lle sych hwnnw. Bod Duw yn cyflawni i addewidion a bod ni'n dal gafael ynddyn nhw. Rwan te, yn y man, gyda ni wedi meddwl troi at y llythyr at yr Hebreaid, neu droi rwan a sôn am yr un sydd yn dal gafael yn addewid Duw i'w wendithio fo, sef Abraham. Ac yma o'n mynnu gwneud cyfamod efo Duw, ac mae Duw yn tyngu wrtho fo, mynd ar ei lw i fod yn mynd i gadw at i addewid. Ac mae o'n tyngu gan nad oes bosib iddo fo dyngu wrth neb mwy. Fel y byddwch chi'n dweud, wel, ar fy llw, rydym ond i fod i ddeud cymaint a hynny. Ond swe bai, tynnu llw wrth yr arglwydd Dduw, dyn ni'n tynnu llw, oherwydd i fod yn fwy na ni'n hunain. Does neb ganddo fo sydd yn fwy, felly mi o'n tynnu llw i gyflawni a ddewid, i fod yna wrth o fo'i hun. Felly o Hebreaid penod 6. Da'n bod ni'n siarad fel hyn ffrindiau anwyl, dyn ni'n hyderus fod pethau gwell o'ch blaen chi, bendithion sy'n dod i'r rhai sy'n cael ei hachub. Dydy Duw ddim yn anheg, neu fod ddim anghofio beth chi wedi wneud. Ydych chi wedi dangos eich cariad ato drwy helpu Cristnogion eraill, a ydych chi'n dal i wneud hynny. Daliwch ati i ddangos yr un brwdfrydedd, a byddwch chi'n derbyn yn llawn y cwbl ydych chi'n edrych ymlaen ato. Dyn ni ddim am i chi fod yn ddiog. Dilynwch esiampl yr ai hynny sy'n credig o iawn ac yn dal ati yn amyneddgar. Nhw ydy'r rhai fydd yn derbyn y cwbl y mae Duw wedi ei addo. Pam daeth Duw a ddewid i Abraham? Aeth ar ei lw y byddai'n gwneud beth oedd wedi ei addo. Rhoddodd ei gymeriad ei hun ar-lein. Dadibibl.net, de. Doedd neb mwy iddo allu tynnu llw iddo.
A dyma ddwedodd o, dwi'n addo dy fendithiad i, a rhoi llawer iawn o ddisgynyddion i ti. Ac felly ar ôl disgwyl am y neddgar, mae Abraham yn derbyn beth roedd Duw wedi addo iddo fo. Pan mae pobl yn tynnu llw, maen nhw'n gofyn i rywun mwy na nhw'n hunain, mae'n siŵr ei bod yn gwneud beth maen nhw'n ei addo. Mae'r llw yn ei rhwymo nhw i wneud beth maen nhw wedi ei ddweud, ac yn rhoi diwedd ar bob dadl. Am bod Duw am i bobl wybod ei fod o ddim yn newid ei feddwl, ac yn byddai'n gwneud beth roedd wedi addo iddyn nhw, rhwymodd ei hun gyda llw. Felly mae Duw wedi addo, ac mae'n wedi mynd ar ei lw. Dau beth fydd byth yn newid, am ei bod yn amhosib i Dduw ddweud celwydd. Felly, da ni sydd wedi dianc ato yn gallu bod yn hyderus. Da ni'n gallu dal gafael yn y gobaith a mae wedi roi i ni. Mae'r gobaith hwn yn obaith sicr. Mae fel angor i'n bywydau yn gwbl ddiogel. Mae Iesu wedi mynd o'n blaenau ni, yn tu ôl i'r llen, i mewn i'r nefoedd, sef y cyseg i'r mewnol, lle mae Duw. Ydy mae Iesu wedi mynd i mewn yno ar ein rhan ni, fod i'r un sy'n offeiriad am byth fel un fath a Melchisedec. Llw a gobaith ac angor genon ni i ddal gafael ynddo fo. Rwan te, yna lawer iawn o enghreifftiau o'r arglwydd yn gaddo i ddaioni. Fel da ni wedi sôn yn Salm 84, Salm 100 yr un modd, 2 yw'r arglwydd. Salm 145, mae'r arglwydd yn dda wrth bawb, cymaint ddigaredd teg at ei holl waith. Llyfr y Chronicle yn dweud, diolchwch i'r arglwydd oherwydd da yw, ac yma ei gariad hybydd. A Nahwm, y proffwyd. Ydych chi'n gwybod yn y proffwyd yr enw Nahwm? Yn ei lyfr ynte, mae'r arglwydd yn dda, yn amddiffynfa nydd ar gyfwng, y mae'n adnabod y rhai sy'n ymddiried ynddo. Mae'r arglwydd yn dda, yn amddiffynfa yn nydd ar gyfwng, y mae'n adnabod y rhai sy'n ymddiried ynddo. Dyna chi, a ddewid fawr iawn. Felly, ni ganol gyrif yr emyn 169, dyn ni wedi chanu hi o'r blaen. Pa don dyn ni'n gael, Glenys? Gravenberg tro yma. Gravenberg tro yma, oce. 169, a dyn ni'n chanu hi ar don Orfyd Llwyn Owen o'r blaen. Tre Fforest ac yn un wyl. Mae'n un wyl i ddathlu bywyd eitha yn digwydd yr wythnos nesaf yma. Ond emyn sydd yn sôn, Thomas Jones sydd yma, yn sôn am yr addewidion. Thomas Jones, fi o ymrhys gweinidogion cyntaf yr eglwys yma, pan oedd o'n byw yn yr Wyddgrug, yn niwedd yn y 9fed ganrif. Dyna chi mynd yn ôl yn reit bell, ond welodd dwf mawr yn yr eglwys bryd hynny. Achos dyna mae eglwysi fod i wneud, maen nhw fod i dyfu. Dyna mae Duw yn addo i wneud. Mae'n gaddo diwygio i eglwys. Mae'n gaddo bendithio i eglwys. A dyn ni angen dal gafael yn yr addewidion hynny. Mae addewidion melys wedd yn gyflawn ac yn rhad. Yn dy gyfamod pyr o hedd tragwyddo ei barhad. A mae o'n dal gafael yn yr ysgrythyr yma yn y salmau rwy'n un dymuno dod i'r wedd am teithio bras. Felly ni gaf seinio clod am rybedd ryn dy ras. Rwy'n ma fi wrth bys dy berth, yn yna'r salmydd eto, salmydd a 7 dy feddwl, i aros trafod dyn, i edrych ar dy wedd athwerth, a ddoli di fynyw ac ymlaen. 169. Wow.
gafael. Y gobaith sydd gennym ni yn yr arglwydd, mae llawer yn dal gafael yn y gobaith hynny. Daw dydd, meddai Waldo Williams yn sôn amdano fo'n y man, daw dydd y bydd mawr yr rhai bychain, daw dydd ni bydd mwy yr rhai mawr. Teyrnas Dduw yn troi bethau'r ddaear yma, bwriadau'r ddaear yma, a'i pen i wired. Dwch i niweddio bydd y deyrnas yn dod. Dduw ein tad, ni'n diolch i ti am gael weddio ger dy bron, am gael dal gafael wrth i ni wneud mewn ffydd yn yr cortyn yna, lle gallwn ni dynnu ar daddewidion gyda hyn. Rhaff daddewidion. A'i phen arall hyn yn mynd i mewn i'r newydd, lle mae yn yr hagredegydd ni, yr arglwydd Iesu Grist wedi mynd o'n blaenau ni. O dad, wrth i ni'n rhedeg taith bywyd, wrth i ni fyw o ddydd i ddydd, dyn ni yn gofyn i ti, fod yn helpu ni, cryfhau ni yn yn ffydd, i ddal yn golwg arna chdi, godi'n golwg hyd ata ti, i dy geisio di, geisio darwiniad, geisio dy gymorth di, gyflwyno'n hunain yn llwyr i ti, ac i gyflwyno o beth sydd yn beichio i arglwydd. Dyn ni'n gwybod bod gennym ni feichiau personol, bob un ohono ni dros ei hun, wyr i gael o'n ei hun, ond dyn ni'n diolch i ti arglwydd fod ti'n gwybod hefyd. Yn gwybod beth sydd yn anodd arno ni, beth sydd yn ddyffryn baca i ni bersonol arglwydd, beth sydd yn ymblino ni ac yn gobeidio ni. A dyn ni'n gofyn i ti droi o'n wylofain yna, yn lawenydd ac yn heddwch, wrth i ni gyflwyno gofidiau i chdi, wrth i ni dderbyn yn ôl, i pasio nhw i gyd, a gwneud yn siŵr bod nhw gyd yn dod saff yn dylan, bod ni'n derbyn heddwch yn rhodd yn ôl o'n wrth i ti. Garlwydd yn ni'n cyflwyno gofidiau'r byd, digon o feichiau bethau o fideo amdanyn nhw o dad, sydd yn effeithio yn hysbryd ni'n hefyd. Effeithio yn henaid ni arglwydd, pan dyn ni'n meddwl mor neffroeth ydyn ni, mor ddiymadferth ydyn ni yn gallu bod. Mor ddi ddim rwsyd, a mae pob dim a wnawn ni ac a ddwedwn ni yn gallu ymddangos. Garlwydd yn ni'n gofyn i ti'n cynnal ni yn yn heneidiau, mewn gobaith. Byddi di o dad yn gweithio dy fwriadau hynny o ddeioni sydd gen i ti. Byddi di o dad yn dwy'n terfyn ar bob terfysg. Bydd dy deyrnas di yn dod mewn gwirionedd. Yn ni'n diolch i ti am y rhai sydd yn dod i gredu o ti heddiw. Fe allwn ni dybio efallai dal hyd at 10,000 o bobl yn China i gredu yn o'ch di. Miloedd lawer mewn llefydd eraill hefyd arglwydd. Y dydd hwn, oherwydd dy fod ti ar waith yn yn byd ni. Arglwydd, tro'n golwg ni ata ti, nid at y dynist a welwn ni. Dyna ni'n gwybod dy fod ti'n gofyn i ni fod yn cyd-ymdeimlo. Fod ti'n gofyn i ni drigarhau, gyrroi ni dy drigaredd a dy gyd-ymdeimlad gyda hun arglwydd o fod yn dy gwmni di ac o weld a sylwi ar y mateb yr arglwydd Iesu. Tro roedd o'n gweld pobl mewn angen. Roedd o'n galw yn ynte. Ysbryd ynte yn cael ei gynhyrfu ac roedd ynte yn gallu gweithredu wedyn a dwi'n newid y sylfa. Arglwydd, cynnal ni yn y gobaith, cynnal ni yn y gwaith, a bydd gyda phawb sydd yn galw allan arna ti, lle bynnag mae'r dyffryn baca yna, arglwydd. Yn dwy'r ein canol y dyddiau yma, mewn ofn a dychryn arglwydd, mewn ofn am ddyfodol ac am bywydau i blant, mewn ofn o'r leiti,
rwsyd ofni difan sydd gan yr Israeliad. Ofni difan ar wyneb y tir. Ofn colli bywydau, colli popeth sydd gan Palestiniad ac Arabiaid. Arglwydd da, ni i wneud cymod yn bosib. A mae hynny mor anodd i'w ddychmygu, mor anodd i'w rhagweld, neu i beri. Bod cymod yn bosib hyd yn oed yn yr amgylchiadau hyn. Cadawn y cyfan arglwydd wrth i ti, eto beichiau i hyd. Dyn ni'n gwybod bod ysgrifau ni yn ddigon mawr i'w cymryd nhw i gyd. A dyn ni'n datgan y ddau omni i arglwydd. Ie, hyd yn oed yn wyneb o difrod a dinistr a welwn ni o'n gwmpas bod yn fwriadau i di yn ddau omnus arglwydd. Cynnal ni felly yn y gobaith. Cynnal ni fydd gyda phawb sydd am meddyliau hunain, phawb sydd mewn gwyledd ac wendig yn y pris di arglwydd. Dyn ni'n cyflwyno i chdi, phawb sydd mewn gofidiau ac afar arglwydd. Esmwytha arnyn nhw, cysura nhw, diddanna nhw trwy ysbryd glân a dy gwmni di dy hun gyda nhw. Gadw ni arglwydd mewn ysbryd o weli gan gredu. Mae trwy weli yr wyt ti'n gweithredu'n dy fyd. Nad wyt ti'n gwneud dim yn dy fyd, nad wyt ti'n gosod pobl ac yn rhoi baich o weli iddyn nhw hefyd dros hynny. Dyna baich o weli i ni. Nes allwn ni o'n peidio. Nes allwn ni beidio. Rwsyd. A chylwyno'n hunain a dal ati mewn gobaith i welio ac i geisio di arglwydd a chylwyno'n meichiau i gyd i chdi. Gynorth ni ni, wrth i ni gydweddio patrwm yna, roddais ni i ddisgyblion yng ngweddi'r arglwydd. Ein tal, yn hwnnwyd yn newid, sancteiliad hefyd, deled y deyrnas, gwneler delwllus, Neges yn nef, felly yn y ddear hefyd. Dylodd ni heddiw ei barn yn union, a maddau ni edlegio, fel yma ddydd i naid i gledwyr, ac arwain ni brwyddiaeth. Eithir gwared ni'r rhag drwg, gan sidro tiw ddirnas, a'r nerth a'r hygoniant yn oes oesoedd. Amen. Gennon ni emyn arall ond ni chadw hi tan dyn ni'n cyd rhannu'r elfennau ac yn cyd-gymuno wedi hynny. Dyna man, mi fyddwn ni'n cael canu'n arall o emynau Watkin Wyn. Rwy'n gweld o bell y dydd yn dod, dyna fydd yn hemyn ola ni. Ac mae mewn ffydd, chymod ydyn ni yn gweld y dydd hwnnw'n dod. Bydd pob cyfandir is yr hod yn iddo Iesu mawr. Yn cofio rhai bydden nhw ddim yn gallu canu'r emyn yna, a nifer o emynau eraill yn selectif yn yr emynau yn nhw'n ganu, oherwydd nad ydyn nhw'n credu be o'n nhw'n dweud. Mae eisiau ffydd i ganu am yr addewidion, mae eisiau ffydd hefyd i weld y dydd yna yn dod. Bydd pob cyfandir is yr hod yn iddo Iesu mawr. Ac yn ystod yr wythnos dwythaf yma, ni'n cael yn atgoffa o nifer o bethau dweud i gwir, oedd hi'n y gyntaf. Roedd hi'n ddydd rhyngwladol heddwch ar yr 11 o Fedi. Yn ddydd, fel petai angen un dydd i bobl feddwl am heddwch. Ond nid oes angen mwy o ddyddiau i sôn ac i feddwl am heddwch, ddaru arweinwyr gwledydd, feddwl am heddwch ar y dydd hwnnw. Mae pob dydd rwsyd yn dydd rhyfel ydy wedi mynd. Wrth i ni gofio y flwyddyn diwethaf yma o'r rhyfel, y rhyfel yn erbyn Gaza yn arbennig, y rhyfel yna dros 2 flynedd a hanner 3 o'r bron sydd wedi bod yn digwydd yn Ukraine, rhyfela yn Sudan, pobl yn byw mewn ofn, eto mewn llawer o wledydd yn Affrica. Mae angen heddwch yn y byd ni. Effeithwyd ar yn ysbryd i mawr iawn
pan o'n i'n darllen dydd o'r blaen, be oedd wedi digwydd i gynulleidfa bobl oedd yn addoli ar Sul Awst y 15 yn Burkina Faso. Ar y bore hwnnw bod yna terroristiaid wedi dod ac wedi cymryd y dynion oedd yn yr oedfa, 26 ohonyn nhw, ac wedi mynd â nhw, ac wedi i dienyddio nhw i gyd. Wedi cymryd nhw o oedfa, o addoliad felly. Ac ydych chi'n meddwl, chymod, sut y gallwn ni gredu, sut mae pobl felly yn ymddiried ac yn credu mewn Duw sydd yn ddionus, mewn Duw sydd yn gofalu amdanyn nhw. Mae bethau'n dod ar y traws ni sydd yn chwalu yn cred ni'n does. Dyn ni mond yn gorfod meddwl wedyn o ran cyd-ymdeimlad lle ydyn ni. O'n i mewn oedfa Llangefni, ydych chi o bosib mewn oedfa yn y fan yma. Amhwthau yn y fan honno mewn oedfa yn Burkina Faso. Mae calonau ni'n torri dros yr hyn sydd yn digwydd, dros be mae un yn gallu i'w wneud i'w gydbyd. Mae angen heddwch a chymod yn y byd ni. Sut ydyn ni'n gael gafael yn y gobaith hwnnw? Yn sôn bod hwnnw'n un peth rydyn ni wedi i nodi wythnosau diwethaf yma. Dau beth arall i'w nodi oedd yn gyntaf pen-blwydd Waldo Williams, y bardd, y Cristion, y crynwr, yr heddychwr mawr. Aned 120 o flynyddoedd yn ôl i'r 20 o fedi. Dechrau. Ddysgu yn ni, dechrau'r wythnos. Ac fel oedd ynte, chymod, yn gallu dal gafael yn y gobaith yna, y dyddiau heddwch, y dyddiau gwell, bydde Duw eto'n benithio. Ac yn darllen yn cyfansoddi'r geiriau yna yn 1939 a cymylau'r rhyfel, yr ail rhyfel byd yn crynhoi. Yn gwybod, yn gweld beth yn mynd i ddigwydd. Bosib bod ni'n mewn cyfnod tebyg lle gallwn ni weld. Os na fydd eri o myryd, be fydd yn digwydd? Byntau'n gallu canu am blant y plentyn y ddeiar. Gerdd yna. Sydd yn gosod ffydd yn y daioni sydd wedi osod yno ni fel pobl. Ac felly yn y Duw sydd wedi gosod y daioni hwnnw yno ni, mae yna, i'w godi ac i'w ddod i'r amlwg wrth i'r arglwydd gael gafael yno. Daw dydd meddwl, y byd mawr y rhai bychain gael dydd, ni byd mwy y rhai mawr. Daw'r bore ni wel ond brawdogaeth yn casglu teuluoedd y llawr. Felly, roedd nhw'n canu yn wyneb dechrau'r ail rhyfel byd. Ac effeithiodd ar ei ysbryd yn ten fawr iawn pan ddoth i'n rhyfel, pan oedd o'n gweld yr rhyfel yna'n dod, yn agos at y fo'i hun, dod i Abertawe, yn edrych ar Abertawe yn 1941. Wedi cael ei fomio yn y man yna 250 am hwnni, os dwi'n cofio'n iawn, wedi cael ei lladd 300 a mwy wedi cael ei hanafu. Ac oedd o'n canu yn y man yna am y tangnefedwyr yn wyneb y dinistr yna i gyd. Yn wyneb yr hyn yr oedd y rhyfel yn gallu i'w wneud. Mae o'n diolch am yr ysbryd angnefeddus am y tangnefeddwyr plant i Dduw. Dal gafael, daw dydd. Os ydych chi'n datgan felly, ydych chi'n datgan mewn ffydd. Yn ni'n datgan ac yn dal gafael. Yn cael dal gafael yn y ioni Duw. Yn wyneb
popeth oedd yn digwydd o'i gwmpas o. Ac un arall, felly sydd yn dal gafael yn addewidion Duw, ni'n cofio dan y fynta hefyd ar yr un diwrnod, Medi 10 ydy Evan Roberts y diwygiwr. Evan Roberts y diwygiwr ar y dyddiad yna yn Capel Blaen Anerch yn Sir Aberteifi. Ac oedd o yno mewn wyddfa a chenhadledd gyda Joseph Jenkins. Wedi bod mewn gweddi, wedi cael gweledigaeth gan yr arglwydd, wedi gweddio llawer, wedi dal gafael yn y gweledigaeth yna, bydde Duw yn diwygio. Bydde Duw yn rhoi llawer o bobl iddo fo. Bydde fo'n cynnig llawer o bobl iddo ei hun yng Nghymru yn buan iawn. Mae'r ffigwr yna o 100,000 yn cael ei roi iddo fo. Ac maen nhw'n dal gafael yn 19 oed. Meddyliwch, heb nag addysg, roedd nhw wedi dechrau y tymor hwnnw'n unig yn yr ysgol baratôl yn Castell Newydd Emlyn. Yn 19 oed, wedi bod yn lowr, wedi dal gafael na newid Duw iddo fo. Mae o'n cael ei effeithio gan y geiriau plyg fi, ac mae o'n plygu, ac mae o'n teimlo y fath bresenoldeb felly yn y lle ac yn ei gael yn ei hun. Ac yno mae'r diwygiad ac y gallwn ni olrhain. Diwygiad 1904 yw ddechreuad yn y fan yna. Ar y dydd y ganed Waldo Williams mwy na lai. 120 o flynyddoedd yn ôl. Evan Roberts yn dal gafael yn addewidion Duw iddo fo. Addewidion personol, addewidion oedd yn cael eu cadarnhau gan y gair, bod Duw yn Dduw daionus, bod Duw eisiau diwygio ei eglwys, bod Duw eisiau rhoi daioni yn daionus i'w bobl. Dio ddim jyst yn dod iddo fan chdi, ond mae o'n reslo hefo Duw mewn gweddi nes yma mae'r cyfan yn dod yn iddo ei hun. Ac bod Evan Roberts yn cael ei adnabod fel wyneb y diwygiad hwnnw 120 o flynyddoedd yn ôl. Mae'n bosib ei gymwynas fwyaf o'n sicr. Oedd y ffaith i fod wedi gwylio cyn hynny am y diwygiad gydag eraill yn siŵr. Bod o wedi gweddio wedyn drwy'r rhyfelbyd cyntaf. Dyna gymerodd o'n briodd waith iddo wedyn. Yn ei ymddeilliaeth i weddio trwy'r rhyfelbyd cyntaf, trwy'r dirwasgiad mawr, trwy'r ail rhyfelbyd. Fydd o farw 1904, dwi'n meddwl, cywirwch fi. Ond mi dreuliodd i fywyd wedyn yn gweddio, yn eiriol ar ei ddew fendithio Cymru. A da ni'n gwybod i fa raddau ac faint o effaith gafodd y gweddio yna, yn y cyfnod yna, faint mor effeithiol oedd y gweddio yna. A da ni'n gwybod mae llawer o ddichon gweddi dael y cyfiawn. Dyna fel mae llythyr Iago yn ei ddweud wrthon ni. A darlleniad ni wedyn yn yr ysgrythyr yn Hebreaid 6 ynglyn ag Abraham yn Hebreaid penod 6. Abraham yn dal gafael yn yr addewid yna roedd o wedi ei chael gan Duw. Yn ddewid roedd o'n dal gafael yn wyneb methu gweld sut y basa hi'n cael ei chyflawni oherwydd doedd ganddo fo ddim plant. Doedd ganddo fo mynd lle i'w alw yn gartre, yn deithydd oedd o, peneri. Ond Duw yn gaddo bendithio i had o efo a'i wneud o trwy had yn bendith i holl gywythau y ddeiar. Bydd yn dal gafael yn yr addewid yna
trwy ffydd a chyda ffydd. Ond dal gafael yn y gobaith yna, gobaith sydd mewn addewid, ynde? Gobaith sydd yn codi golwg ni i fyny, ffydd sydd yn codi'n gen ni ar ei fyny rwsyd ac yn helpu ni gyda ymdwylo i ddal gafael yn yr haf a ddiwydion Duw sy'n ag ato ni. Mae Abraham yn gwneud hynny. A mae'n gweld Duw yn mynd ar ei lw, mae'n gweld mor dda ydy Duw tuag ato nhw. Mae'n gweld roedd yn gorfod paratoi aberth felly mwyn tyngu llw. Ond nid y fo sydd yn tyngu'r llw, ond Duw sydd yn tyngu llw wrth Abraham yn ei enw fo'i hun. Ac ynte gyda'r hwyr sydd yn dod ac yn pasio i bresenoldeb rhwng yr ebyrth yma sydd wedi'w hollti gan Abraham ac yn ei derbyn nhw ac yn gwneud llw hefo fo. Bod o'n eirwyr, bod o'n ddionis, y bydd o'n cyflawni i addewidion. Mae Abraham yn gosod ei ffydd i gyd yn yr arglwydd hwnnw sydd yn gwneud y llw hwnnw hefo fo, iddo fo. Mae awdur y llythyr yn sôn am yr angor. Yr angor yna sydd wedi mynd i mewn i'r lle allwn ni i weld, achos nid gobaith ydy'r gobaith sy'n gallu gweld. Os ydym ni'n gallu gweld rhywbeth, os ydym ni'n gallu gweld heddwch yn wyneb dinistyr, os ydym ni'n gallu gweld o'n dechrau yn digwydd, yna does gan ni ddim angen gobaith i obeithio amdano fo. Ni'n gallu weld o'n dod. Ond ar hyn o bryd, dyn ni ddim yn ei weld o'n dod. Dyn ni angen felly gobaith. A chael yn cynnal mewn gobaith. Nid gobaith ydy'r gobaith sy'n gallu gweld. A trwy ffydd yma'r gobaith yna yn dod yn eiddo i ni. Yr ydym ni'n dal yn gafael ynddo fo. Yn dal yn gafael yn yr angor yna, yn gwybod bod yr angor yna wedi mynd trwy'r llen i'r fan nad ydym ni ddim yn gallu i weld. Wedi mynd i'r nefoedd, i'r fan honno, mae amryw wedi mynd o'n blaenau ni, ond mae un wedi mynd. Mae un wedi mynd sydd yn gryfach na gamngau ei hun, sydd wedi ei atgyfodi, sydd wedi mynd ar lw ac wedi rhoi ddwylo pyr ar led, wedi gwisgo coron draen mwyn i'r brwns gael bod yn wyn fel hyfryd liain maen. Iesu Grist y cyfiawn, Iesu Grist yr un da, i dod o'n dyn yn ddigon da, i dalu prydwerth dyn. Ac felly, dyn ni'n gweld sut mae pobl Burkina Faso yn teimlo, sut mae nhw'n dal gafael yn aioni Duw, mwyn efo'n sy'n digwydd iddyn nhw. Sut oedd Waldo yn dal gafael yn aioni Duw, yn wyneb y rhyfel oedd yn ei weld yn crynhoi ac yn difa o'i gwmpas o. Sut oedd Efa Roberts yn dal gafael yn addewidion Duw iddo fo, i ddiwygio i eglwys, i bendithio i wlad. Darllenwch yr hanes amdano fo mewn rhyfel. Trwy ffydd yma nhw'n dal gafael yn aioni Duw. Y ffydd bod Duw yn eirwyr, y ffydd yn yr un sydd wedi rhoi hyn trosom ni, sydd wedi dod i ganol yn trienni ni, sydd wedi gwisgo natur ni, sydd yn gallu cydymdeimlo yn llwyr a ni, sydd yn fuddugol dros bechod, dros angau, dros y bedd, dros diafol cnawd a byd. Mae ganddo fo'r oruchafiaeth. Ffydd yn yr arglwydd Iesu.
yn unig. Yn unig, mi roedd Job yn stryglo. Yn yr Hen Testament, hefo ffydd ac mynnu dal i afel yn yr arglwydd. A fyntau ddim wedi gweld yr arglwydd Iesu. Ddim wedi clywed amdano fo, ond si y proffwydi amdano fo. Mi o'n bod yn rhannwr yn fyw, meddwl. Ac y saib ar y ddear ac y caf ei weled eto yn fy gnawd, meddwl. Datgan hynny trwy ffydd. Dyma arwydd cyfamod, a wnaeth yr arglwydd gydag ef ei hun. Does yna neb mwy na go. Mae o'n rhoi ei hun yn Iesu Grist. Dyw y tad yn rhoi y mab mewn cyfamod troson ni. A dyn ni'n cael y fraint o muno yn y cyfamod hynny a datgan daioni yr arglwydd wrth i ni ddod yn hyd fel hyn. Felly dwch i ni lawenhau yn daioni Duw wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn. Gewn ni air o weddi, medithio'r bara a'r gwyn. Diolch yn fawr. Dwch i ni ddistewi gyda'r bron y bwrdd yma. Chyflwyno'n hunain. Ddiw defnyddio'n hunain yn ei waith. Drwy da wrth gyflwyno'n hunain. Ni'n diolch i ti dy fod ti'n adnabod anghenion bod un ohono ni. A ni'n diolch i ti dy fod ti'n dod i'n cyfarfod ni yn yr angen hwnnw. A ni'n yn datgan, dyna ni ffydd i datgan arglwydd, dyna i onni di yn y byd yma, dyna ni'n byw ynddo fo. Yn myneb bob bygwth, yn myneb bob ofn, yn myneb bob dinistyr arglwydd, fel pan ni ddal gadael. Yno ti dy hun sydd un o hyd yn dy ddaioni di dy hun. I oflygu yma yn y fara ac yn y gwyn. Y gorff wedi dorri troson, dy waed wedi dywall yr ein mwyn. Rhwng i arglwydd, nerthan ni wrth ni ymborthu ar y bethau hyn. A chofio dy ddaioni tuag atom. Yn mwyn Iesu Grist. Amen. Felly mi ganw ni emyn ar y eistedd wrth i'r elfennau yma ddod o ddiamgylch, galiwch eich gafael yn mynw. Mi ganw ni'r rifennydd 500, 514 i edrychaf ar ei fyny. Cofiwch, mewn gobaith. Deiad twllwch, deiad nos. Os daw heddwch i moenlle, daw o heiliant gwaed gros. Dyna'r man. Felly wedi derbyn y bara a'r gwyn. Yn ni'n datgan. Yma'r geiriau rhoddwyd i'r Apostol Paul ynglŷn â sefydlu'r swper hwn. Wrth i ni wneud, mi wnawn ni rannu yn y bara, cymryd y bara a gyfed y gwyn. Dwi wedi rhannu gyda chi beth nes i ei dderbyn gan yr arglwydd ar y noson honno pan gafodd ei fradychu cymerodd yr Iesu dorth. Car ôl adrodd y gweddi o ddiolch. Dyma fo'n ei thorri ac yn dweud dyma fy nghorff sy'n cael ei roi trosoch chi. Gnewch hyn i gofio amdana i. Tewch bawb o'r bara.
Wedyn wnaeth yr un peth ar ôl swper gan dweud, mae'r cwpan yma'n cynrychioli'r ymrwymiad newydd mae Duw yn ei wneud, i selio gyda fy ngwaed i, mewch hyn i gofio amdana i, bob tro byddwch chi'n yfed ohono. Oherwydd bob tro byddwch chi'n bwyta'r bara ac yn yfed o'r cwpan, byddwch yn cyhoeddi ystyr marwolaeth yr arglwydd nes iddo ddod yn ôl eto. Byddwn felly mewn ffydd a gobaith a chariad. Diolch wedi ti arglwydd am gael oedi yma wrth y bwrdd yng nghanol sŵn a rhythr a dinistr yn byd ni. A mynnu dal gafael, yn dal emidion a datgan dy ddaioni di arglwydd, mewn byd sy'n mynd o'i go. Arglwydd da, cwyd yn golygon ni fyny, llanw ni a gobaith a ffydd, a chariad yn y calonau arglwydd i thwasnaethu di fel y dylen ni, herwydd bod y gariad di mor fawr ac yn gymhelliad cryf i bob un ohonom ni. Arglwydd na ni'n dangnefenwyr hefyd, a helpa ni'n i ddal gafael, ac i ddisgwyl, ac i dynnu'r addewidion yna atom ni'n hunain, gan wybod i fod nhw'n sownd yno chdi, a'r angor yna sydd wedi mynd i'r nefoedd ei hun, yn harglwydd Iesu Grist. I enw ef, rydyn ni'n gofyn, Amen. Felly, yn ni ganu'r emyn yna, ni wedi addo, bod ni'n mynd i chanu 257. Chi edrych yn y llyfrau, 257, Watkin Wyn, yn canu yno rwy'n gweld o bell, y dydd yn dod, bydd pob cyfandir is yr hod yn eiddo Iesu nawr. Datgan hynny mewn ffydd, mae'n debyg bod ar ei wiliau'n cei newydd a'r llinellau mae'n dod ato fo. Ac yn cofio'r cenhadon oedd wedi mynd o'r fan honno i Madagascar yn arbennig. Cenhadon i lawer lefydd eraill i ddweud yn dda am yr arglwydd Iesu Grist. Dwch i ni ganu efo'n gilydd i gloi. 257. a fyddol gyda ni oll, rawr hon, hyd byth.